Bonke abantu basondelene, ewe basondelene, ewe sisondelene. Molweni botata, molweni bomama. Into ethengwe ngomama andizuyixela uba yintoni. Lena into mama ndiyiphetheyo apha yinto ethengwe ngomama. Eyoba yintoni ikazakwaziwa ngumama uBhoqwana. Ngokuba sisenza umbulelo kungemnandanga endleleni, kungekho ntintle. Into endiyithandayo mna kulo mama nebanga uba ndincekelele futhi ndibe leli fudo, lilifudo lihamba kancinci endleleni inye. Sele ulila, akathi kuba ulila uliliswa nguye athi uxolo mntanam. Uyakuphinda kurhwamza uthi shwam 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 akujule pha. Nantso ke into endiyithandayo kuye ngoba uthi ngelo xesha take it or leave it. So ixhomekeka kuwe ke ngoku le nto uba wena uthini. Enkosi. Awu, molweni, andizukwenza nto inde. Ndiphethe nje umyalezo oza kumama. Umyalezo ovela kude kakhulu phesheya kolwandle. Kuthiwa mandidlulise nje la mazwi mancinci kumama, uMamJwarha. Uthi nje lo tata ubhala apha, libe lincinci kakhulu ixesha ndikwazile mkhaya wam, kodwa imisebenzi yakho kum ibonakele ngokwethutyana, MamJwarha. Ndithi kuwe MamJwarha, ndingantakandini ngubawo ufuzile ludaka. Dlulisa nje umyalezo. Naba abantwana bezo-honorisha umama, naba abantwana bezo-honorisha. Khaniphakameni bandla likaKrestu man, khaniphakameni bandla likaKrestu. Amen ke kuthule ebandleni. Ndibulise wonke umuntu olapha ngaphakathi namhlanje. Size kumama wethu, sile kwayari yakhe onongqiza nekwayari encinci. Sizomnika ezi zinto zifanele yena. Hey, i-favorite. Oh, i-favorite sikakhulu bethu nani. Mama wethu lo. Siqoma masikhe size nezinto man. Yabona le xa unala mgowo wakho. Xa umane ukuthwethe laa mgowo, umane ufaka noba igospel, noba igqom nje, ukuzivisa kamnandi. Nathi nehitha mama, uyayibona le ifanele wena. Sizithatha ngokuthemba ke ba izinto uzazithanda and zintle zikufanele. Asifuna nje uthatha into ezincinci mani, uza xa usijongile uqomba hayi bo, ngabo nabo baze neento ezincinci. Saqomba hayi maseneekharibhodi ezinkulu. Asikwazi nje nalaa mgowo. Viva! Masibuleleni bethuna, xolo nje kancinci. Ndicela inzwi bethuna. Nam ndizobulela bazali ngepresentana yam kweli xhegwazana ke yam ipresent incinci iyakwenziwa nguThixo into yokuba mayibe ninzi mama uBhoqwana. Inoba ke andikawugqibi unyaka ndiphakathi kwakho, undenzele imisebenzi emikhulu. Inye ke ngoku akho nto ndizayithetha, inde indlela sisezayihamba xhegwazana. Qha ngale nto incinci xhegwazana ndizayidibanisa ingabalwa, ihlale so, uzuhlala uswitu nje, uncumu nje, futhi ndiyazibona ndiyaphambili. Andizuyibala, ndidibanise amabomu, andifuni yaziwe, uyawuzibalela. Ndenzela into yokuba kuThixo andinike apho ndithatha khona. Ngoku ndisavuka ndisiya, enkosi. Khanimqhwabele izandla kakhulu tata. Ibandla lase-New Revelation lenze ipresent 500 rand. Khanimqhwabele izandla. Kamala kumuntu kunyamezela cha yama wanuya cha wanuya cha oh wasuka watula yama wanuya cha ngegama oh singanyamezelano sae mama oh mama Hayi khani baqhwabeleni izandla kakhulu. Khani baqhwabeleni izandla kakhulu. Ngoku siyagqiba abantu bakuthi. Okay. Alright, hayi miyeke mani lakhe ahambe mani makazi. Miyeke lakhe. Mandithathe elithuba ke sibugqibarha ngoku. Kuzawuza umuntu ozawubulela then kuvalwe. Alright? Mna ngoku ndigqibile ngoku eyam indima. Kucelwa ke abantu. Is there anything else, ma'am? Kuthiwa ukhona ke umntu wepresent yokugqibela kaba usoleka. Yes. Ngicela nimqhwabele izandla. So as babe nisitsho ke bazalwane, ukutya kuzawuza apha enantsikeni eholweni, akuzuya phaa endlini. Alright? So sicela ke xa sekugqityiwe yonke into kwabulelwa kwavalwa abantu bangahambi. So on behalf of ibandla ke lalapha, on behalf of ifamily kaMakazi, mandithathe elithuba torho ndibulele kuye wonke umntu man that came and nakumntu wonke ke owenze ngokungathi undihloni. Ndiyehlika ke ngoku eli esile. Ndiyehlike ngoku ngokucacileyo into yobana ngoku owam umsebenzi ndiwugqibile. Enkosi kakhulu man, thank you very much. Oke bethunani silityaziswa kukutya abanye ngebebefika. Sizocela bethunani utata wethu. Ngophi kanene nguwe uba ufanda okanye ubawo? Nina ba. Sacela wena bawo ixolo torhwana. Uzo bulelela. Lele.